HKBP Parapat. Nang pe sebagai pandita fungsional hamu si amang, mansai godang sada daotanmuna lobi sian HKBP Bongbongan. Molo di Bongbongan on, hita na marruas mar-450 ati. 450. Molo disan mar-1200. Jadi sai pargogo Tuhanta ma amang Pandita Tambun na laho pahebahebahon, i ma hata ni Tuhanta di Parapat. Laos boi nian songon pandokkon ni jamita i nangkin, asa marasara ma pidong i hata ni Debata. Naung adong sian on, laos songon i ma muse di HKBP Parapat. Laos i do dohonon nami tu amanta Pandita Sitorus, naeng marasara ma tong pidong i dison, pararathon hata ni Debata. Laos marsaor hita di angka na uli na denggan, songon parsaoran ni amanta Pandita Tambun selama tolu satonga taon na rap hami dison amang. Jadi so sadia na hupasahat hami, i ma songon hata borhat-borhat di amanta Pandita Tambun, dohot panjangkonon di hamu amang Pandita Sitorus dohot keluarga. Sai amanta Debata ma na pasarahon tondina di hita, boi angka taulahon angka na uli na denggan tu ari na mangihut. Molo khusus na tu amanta Pandita Tambun ate, amang Pandita, sipata boi do hita satonga dalan annon. Pajumpang hita di Pondok Bulu, ro hamu sian an, ro hami sian on. Boi do hita tonga dalan. Alana huboto angka hobi-hobi na uli na denggan i, sai adong do di amang nang di hami angka i ma kora madua di amang na. Pajumpang hita tonga dalan boi do. Jadi songon i ma jo, molo na pasahathon.